Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 22 khou riulou da re. Meic kaguayna rui thayna bammei khatni popular swna meic kaguayna tuang memories peyna kha nai kanmei tuang bam, The Last Cup Cafe khou meic guayna ta riulou e. Kumna asei hei mi pu tuang cafe tei meic guayna thayna bam the. Even internationally through social media khou kumna thayna bam tuang the. Mi tuang cafe hei bui thiak khou rui kahow kan tuang cho, bui tuang thiak khou tat kaina bam cho twna mbuna thay cham khou twna, cafe owners na bammei brother Namdihliang Gangmei ta meic guayna khang present loumei tuang e. Kumna brother ta ni peyna kha thuanc ku the. Kumna aniu tuang Voices Unveiled khou riulou e. Nai tuang interaction kahow nuh khang katin khan tuang self introduction, kumlana nang tuang previous ni tabui tabui talou kan bo twmei kasak ni kumna salou po. Happy Cafe luan khou ai Bangalore hang bamlou twna ni. Tingkum ruh daw tang ra ram guang dat rap tu twna he. Guang datmei tang tat dap manga. Ram khou bam dan zui khang ai guang guang dat ni moi kha rap twna. Ma ai atuang background swna ai tuang taloumei swna ho, hairdresser swna ni. Taloumei tuang style director swna ai, rang kha tuang Bangalore khou style director swna ni ai taloumei tuang hei ki pui tuang tuan ta ai tuan talou datna, aram guang datna hei cafe hei run sw dat rap tu twna he. Oh, okay. Kummei tha tau nang rui na taloumei tuang profession hei shift ni sw he ni. Hei tuang cafe lam ra kaham khou kummei the nang rui talou reymei tuang lam ni tina kha sa kumna thanlou ni e. Kalam ho aniu tuang, bisa khou na aniu tuang youths nunc ni kapang kazauh tuang peyna kha tatna taanna bam gay hina ni. Kum zaeng rui na, mi tuang profession ta kumna gaysimei tuang position khou kuloumei ta ni tingkum gaysi ho kumna dedication na taloumei tang rui na promotion zu ni ku khang na. Ki hei ta kuloumei ta, tabui zaeng khou rui na galou da tuang. Kumlana hei tuang experience ni kasa kumna salou po ni. Ni ta ni tuang. Kapang hang swna ho, salon kaniw tuan ni enjoy sw hak de. Kumna kakhou kakhou rui ni nai hei da ki. Ai akhang swna ho asan guay na nga tu ni kumna promotion ho la taw zai twna ni. Junior swna tingkum kanei dawmei talou bam ni. Kumna senior swna ni tingkum nguh daw kumna talou bam ni. Tang daw promotion lou zai na style director ni ku zai hak na kulou twna he. Kumna aram guang datmei tang rui na ai pi tuan da tuan thek twna he. Kumna tha ram khou baihmei bithiak swna ram baihmei phungc guang khou na swna kakhan bammei ganv khou ta. Salon kaniw ni guay ti da ki salon rui na ho layna kha guang tang chang lak moi ni kumna cafe tuang industry hei ai rui na shift sw ta da twna he. Oh, okay. Kummei thu, cafe tuang experience kahu khou ta ho talou ni mak khe ni. Kum zaeng rui na, kadai swna tau meic guayna Last Cup Cafe ti hak reymei swna bui twn rui Last Cup Cafe twmei zanc pat tuang twm tei tin kha salou rey po. Last Cup Cafe twmei tuang zanc loumei rui swna tei aniu tuang culture tuang khou rui na base swna lou tei. Kumna tha aniu pang ho kumna try kung kumei ganv khou so aniu luan pana ni. Kumna tha aniu pri rana dungc kaduaimei pangmei pang aniu kumna dungc kaduaina ntam da nimei kaniw ganv khou ta. As, chabuang khan ho zang dialouna ta khou da twmei tuang khou ta rui na inspiration na hei tuang khou ta rui na Last Cup twmei hei kadai swna kadialou nduhna ni, cham kian tam ta rap twna khamhmei tingmik khang khamh liangmei swna kadialou nduhmei khou ta rui na kumna lou twna di na. Oh, okay. Hei sa thalou ni ka hak e kalam ho. Aniu kumna Last Cup tu e tha ho aram town khou rui hak tin kha dumai na patim ho, dumai bam twn pazang lou tuang last kabam twn twm tuang idea ni nai ni ni. Hei ni, kabangc khou aniu tuang rooted sw hakmei tuang ni meaningful sw hakmei nai bam ta ni thuanc ku e. Kumna thanlou da ni hei tuang cafe hei ni community zauclou khou ho kumna community tuang build swmei tuang thiak kumna ni kumna howlou e. Tau gaymei aniu tuang restaurant cafe pang ho kumna kailung khou ni sw e. O, hei ni kailung det ki ho open space ni meic guayna patlou meic guayna ho thayna bam kan the kumna thay makmei kummei nai e the ni, aniu tau kitchen ta ho kum ni alag kumna kitchen na hei kummei ki tau aniu serve swloumei ram ke ta table loumei bam khou guay ho open hei bui sa ni cha half ni half mak kha build sana kumna laalouna bam tuang na ni hei tuang idea hei tuang inspiration ram ke tha hei tuang motive ta ni kasa kum share lou po. O, hei tei ai hei kaikham kaniw ni kumna half khou na khalou twna hei kaikham si ho fully open lou twna ni guay lang ni dat na ai kaikham na ho cham kiu half khalou dat twna hei nai bam mak si nu tuang di da ki. Kumna tha ho pui tuang bam khou a cham kiu guangloumei guay e, naimei ni guang bam diu, makmei ni guang bam diu ni cham kiu business base swna cafe nga si he twna ni ai swlou mak na. Kiu tei aniu Tamenglongmei pang hei zingkaina kaniw mainly zing kai ra tei ha, ram guayna zing ra de hei Tamenglong khou. Kum ram zaeng khou na ai pi tuang cafe hei bam si na kumna troi hu troi lou ni ki troi loumei bam mek tu bam gaymei pang kaniw khang ta. Hei kum khang ta si na kumna lou lou na kumna mansei ni kadok dam khe da leu ni guang bam de, theu ni guang bam de, puan piu chuimei ni guang bam de, piu mam ni guang bam de, mak guayna ta kumna welcome swna kumna tu zang tini tu zang mak tini kumna bam lou na ni kumna bam dum ma kumna bam bammei bam khang swna kasiam tini he. Okay. Kumna tho aniu ta cafe close swmei ganv bammei na hei tuang space khou ho guang na ni dungc bam nuh hei na ni. Oh, te kumna dungc bammei ni nung ai de, kumna aniu luan pan mak khou ni school swan pang ni, tabui pang ni, kumna theu pang ni, kumna ta loumei ganv khou, nai ta loumei ganv ni kumna guang thei bam ngai de, kumna tingriumei ganv khou ni aniu kum bang kam tang sin kumna guang dum ma sw bam ngai de. Oh, okay. Ga hakmei sheltered home kummei, shelter space khat kummei hei na ni. Ga hak e kummei tuang inspiration nai ni aniu khou ni kumna phungc guanglou takmei a. Kumlana challenging ni sw si khang e na ni e, kahaw rey ni khou ta ho, kalam ho aniu tuang kandih hei ni kumna population ni kumna gay patmei zaeng rui na, how tu how zangmei azuh ni nai de ni ram guayna kainung lungc khou lock swloumei khou ni CCTV tu video footage azuh ni aniu pa bam ta ni how de. Kum bam sini hei tuang khou ha chupmana nangniw lungning da ni tiipatloumei na ramhmei aniu tuang community khang ni awareness khat swlouna, puat kaniw maanmei kummei sw kasiloumei kummei ho ta phau sin ho kum bam. Kummei ta ho tei phem lungc khou khat si mei ning e. Puat maloumei tuang ni mei ge, ram sw kasiloumei tuang ni mei ge. Kumna guangloumei guay rui na, so ni so chuilou ngai ning e. Guay ha ke rammei na ho ma guay na sa thualou bam ma. Thuan ni tuang kum ngai tuang hem sai guay ni ta. Okay. Kumna khat, nang kala daw kanmei khou ta alau ni ganvthau ni ni guang ni nimei guang khang twmei tuang khou ta ai than ni hakmei tuang personal thay nimei khat ni hei question na rui na. Ta aniu alau nunc mei khang ram the youth, teenagers ram the, kummei khang base mei na Gen Zs pang khang ta lou khou ni hei cafe ni kum e twna ni kum ning khou. Kum base mei lou khou ni tha, ganvthau meimei pang ram the, mature swmei pang kummei ho ta da simei kummei ni. Kummei tuang khat nai na. Kummei ki nang tuang khou observe sw e ta tha alau pa ni kumna guang enjoy sw de, young couple ni, kumlana family, kumna ganvthau mang kaniw ni, kumna families na ni, kumna tat na ni, so ha guam na hei, buithi khou nang balance sw bam tuang tuang ta ni tina kha share sa. Oh, hei ho rang khat, aniu rang khat. Sum ke tei wa, leu swna guang e tini leu ta aniu rui na deal swmei tu nai ra khang ni da. Hei, khui bam gaymei, sum ke tei aniu khang khui bam bammei pang khou rui na ni. Katuang katuang environment ta aniu mei adopt sw ta ra di da. Sum ke, kumna so ni so leu pang guang e tini, leu pang tuang thiak khou ta aniu kai da, ntheu pang guang e ni ntheu tuang khou ta kumna serve sw ta dat twna ni. Hei tuang khou aniu kumna adjust sw bammei tuang nai. Okay, mpeyna khat thun khou the. Kumna, hei tuang cafe ni, bui sana aniu tuang hill tuang ram ngai tha aniu tuang kandih tuang rooted swmei ni kum katuang set up khou rui ni kumna how patlouna bam the hei khou a. Nangniw tuang personally swna ni aniu tuang Tamenglong lui khang na ni Tamenglong tuang taste ta howlou rap tuang ganv khou aram ning e twmei tuang zianmei kum tuang how patmei khat nai na ni hei tuang, design the inspiration ta ni tina kha share lou po. Hei design kaniw tuang ho sum ke ai personally ho, guay, tiles marble kaniw tini kaheu de e ki ho, ai swna ho ni, tei natural swmei puat pang ta khang personally kaheu na ni. Kumlouna tei, guaypi kum kummei, lou bammei kum kummei tuang thiak a, ai rui kaheu ramei he. Sum ke ram kum kummei tuang pi pang ni preserve swlouna, louna, rang khat bammei pang a, atuang interest nai na ni, hei tuang base ni ai lou ai twna he. Okay, ga ha ge, kumna khat ta cafe ho aniu tuang, hill areas tuang ram ga tha aniu tuang tradition ni Nagamei tuang tu khou ni kumna rooted sw hakmei tuang cafe environment kasiamlou the. Mit ki, menu khou ta gu dana ni aniu tuang menu pang tha aniu tuang local cuisine pang kani ni kum kazauh bam dai kum hei. Aniu tuang local tuang swna ho teu teu swna ho kazauh hak ram khe. Bu kumna ta cafe gu da kani tha aniu tuang puat pang ai, bu kumna so ni chu, serve sw si moi da tuang si. Sum ke kumna chum khang ma tu lap lam khang lai na ho kasiam bam ta tang kung moi tuang heavy sw da sum ke dinner da kham kummei ni. Mei kumna ta buffet kummei sw da kham da kanei tu ho guay de. I kumna ngai tu ho tei aniu tuang traditional tuang food pang ha ti lai na khou guang tang chang lak moi tuang. Kumna, rang khat Kaimei swna ho Chinese tuang khou aniu rui na bam dat twna he. Ki tewa aniu tamu cho kummei, lemon, aniu tuang lemon ling ta ni. Kaimei ho aniu lemon sui ta, aniu tuang lemon ling ta he. Lou taw mak ge tu kumna sin mak nga tuang tu ra ta he. Aniu tuang lemon ling ta ni promote sw khang sw mak ganv khou. Kapaeng heng rui guang a zang dammei pang ni sw e, aniu tuang lemon tu rui na zang huay diang de. Okay. Hei khou rui na, aniu tuang ni promote sw zut kumlana kadai swna aniu tuang ingredients pang aniu rapmei tuang khou rui sw e tu e tha ni ni kumna aniu tuang farmers pang ta ni kum kha la ran pung he twmei ni lwm gay the. Kummei ta, taw Chinese tuang bam kan diu, Korean bam kan diu, taw food, tha aniu tuang menu ha, lau ni ni mo lau nu hem, sai pang ni, kummei ni tu ni e, tu ni e, ni bam gay hu khang de, kummei ki kaguayna si ho lau khang ta ho ni, kummei na kum zar na, tabui tuang points pang kum ta consider swna ni, bui tuang factor pang kum ta consider swna, nang tuang menu ta kasiam ra tuang tuang tei. Aniu aram khou rui swna, arammei tuang taste ni aniu thuay ni to tu ni. Kum ki aniu khou rui na, nthaimei ni kahaw hak mak ge. Layna kha spicy sw muaymei tuang khou kahaw na ni. Kumna hei khou ta aniu rui na main swna ho tei layna ta sw rey kazauhmei sin ho aniu. And then sw he, layna kha sw pu muaymei aniu khou kahaw gay na, kaimei swna kumna aniu. Tei Szechuan twmei sauce akhat aniu tuang nai e, hei ta aniu tuang signature sauce kumna aniu sin nam hei kaguayna khou hei ta sin he. Hei ta rui na main swna. Okay, thank you e. Hei khou signature salou ta khat ni kumna salou ni taw nangniw tuang menu pang khou, kapang tun kummei rui kumna guang hei tu tha ni, mansei gut zan bang ma kummei gu rui tha, tabui ta, try ti swlou ni bo ram e tha nang last cup lui rammei menu ni. Tei, rang khat Szechuan wings swmei ta, tat gay muayna tat bammei tuang puan muay. Hei mansei guayna rui ma try swlana, feedback ni guay e, Szechuan wings ta ni, spicy ni sw e, kumna, crunchy ni sw muay de. Kumna twna mansei guayna hei ta, kumna, rice kaniw kazauhna ni tu nuh e, kumna nganv sinna ni kum coffee le, kumna tu nuh e, puat re, kumna spice kazauh ti ma ho, aniu rui na, mansei gaymei rui na ha chulou gay de, hei ta, hei spicy kazauh puat ni. Okay. Kum sat ki, ana first hei kahaw za ni khou mi lei ta sw khou saloumei ta kum e. Mei hei kamei ni hei cafe ta mention swlouna ni. Hei ta tu gay leng e na sa kang kum e. Thun ku he, kumna, cafe pang kahaw rey khou ho, aniu mung guayna taw social media ni sin tim ho, aniu tuang community ni, bui sa khou na supportive ni sw de ta ni, ning de ni cafe kha lan pare ta tha, mung guayna hype khat nai na, khat ta lan pum ta na, try swlou ni, taste swlou ni, tum tuang khat ta ni. Kumna ni sw gay de, tiki, customer retain swmei ta na kukmei business sustain sw khang ni. Kum kahaw rey khou kai silou ni, kum sw makmei ni nai, kumna kin niw tuang ho, tingkum azuh ni ha hei run swmei. 3 years. 3 years ni, okay. Ma, smooth sw hang ani kumna run sw bam he twna ni satna kai plak he twna ning e. Hei khou, taw ho gay hang run sw bam he kumna tiki kabang bi tun ta kai dan nang niw hei, nang ni, profession baih khou ta bam khou ta ho city tu ni bam dat ta tim ho standard kha khou ho lung bam khang na ni. Kum bam khou ta taw a, hei bammei ni cafe khang gay puni twna ni, mansei pang ni convince sw hak rammei bam ni khala gayna ning e ni. Aniu ram khat set up sw ni tha town tun kumna ta rap rap bammei khou ta, hei sa re tha, highway hu dek met ki kailuang khou ta dal khou ni kummei khou kum location khou base na bam puni ni. Kum ke ta tha, nang pa nunc tan tan ra mak kumna nang tuang set up sw ra kan he na tum ganv ta mansei pang tuang feedback ram ka ta mansei pang rui na tina kha discourage mai na saloumei kumna ta tina share lou po. Rang khat, tuan luai pat makmei kahaw thiau nimei ganv khou ni. Hei twin ta salou da rai na. Kahaw thiau nimei ganv ta ho, o, mansei pang som kiu, cafe ra twna ho, akhou personally atuang cousin kaniw rui ni, ai kum salou ta ning taw bam de. Cafe tuang swna ho, pat pat bam pung di da ki, kaganv ho lou pung di da. Mansei pang kakhan gay na. Kumna kabam ni kaleu na ho, kaleu na bam tuang de, or kumna kasiam khwan extend pat da khou ni. Kabam ta ni pat da twna de, bam, kum didi puni ni, mansei kakhatlou gay, pi tuang area khou. Kumna, kumna, tuan luai pat mak khou ta, ki ai rui na lwm gaymei khat ho nai e. Kumna ta niu, ta, cheng tuan luai patmei tang ta, cheng luai pat na suan mak khou hei ai, kumna rang khat. Cheng ho gay pat, kumna mansei ta kalum ho gay di na. Mei tu ho, kumna kadai swna Tamenglong khou a, baihmei bam khou, time pass lou dam bam ni thi duang mak khe na pi ganv ta ni. Kumna, menu kaniw ta price gayna, kumna, business gay ra khang siang guang ra khang twna ni ai sw mak ge na. Ki ho mansei pang rui na kumna bam simei ganv khou ta, kumna, guang a bamlouna, socham ma sini kumna zanglouna ni, kumna time pass na pri na si rona kumna dungclouna kumna tat da bam bam akhang kasiam ra tei mansei pang kumna pat bam kani de, ai hei ta lwm guayna, zaeng ni guay. So, kumna hei khang ta sina ai na tuang tuanlou tuang e. Kum twna, khui, kumna kum tuanloumei ta kumna, ai rui kakhatloumei len chap ma ho ro ra ni kumna mansei pang kumna tiu bang, kumna sw hang kum bang lou bam de. Okay. Mpeyna khat thun khou the. Aniu common mansei pang kiu rui na ho kumna negative smaimei feedback pang ni kumna ta how rap twmei na kha sa ti ma ho na ni. Kumna ni, ariu ni riu ngai khang hei kummei ki, businessman khat swm ho vision ta ho dumai na. Zau tina mi tuang possibility ani guang bam tuang hei twm ta ni kumna, ta ni kumna thungku la ni e. Kum dana taw taw swna ho kumna hei tuang challenges lang thu kahaw mak khou ni face swm ta kha he. Mit ki taw taw swna, run swna bam khou a bui tuang challenges nai bo. Tei aram kaniw, sam kiu tei chiluan kaniw, aniu tuang town ni tu hakmei tuang town ni ramh ma, kum da khou tu rana town khou ta ramh ma, outskirt tuang area hang tei nam leu na, sam kiu aram kaniw hang pat dat twmei ganv khou a inconvenience swm ho gay hak de. Tamenglong tei aniu bam khou run swmei ni. Sam kiu puat chai lou nimei guay ta ni lou taw tang mak ge. Kumlou na, aniu rui na, tei baihmei city daihmei kaniw hang ho, kage nai rap twmei guay ta kumna phang ni cho. Kiu khui ho aniu kage nai na kum ti hak guay pun hei twm puat sina lou taw mak khe na ni. Nguamei ganv khou ta, akheng a ho kumna sw guang tana he. Kumna main swna ho tei staff maintain swmei ni. Hei ni, kukmei khanmei he. Aniu khou sam kiu kai kaniw kumna nai na, bui kapu rui na, kumna lungc duang na, kumna tu zang biumei nai twmei ho aniu khou, kumna tuan tuan na kumna bam na ni hei twmei reu di na. Kum ganv khou ta aniu tei mansei ta kumna mei daeng khou kumna tuan tuan cham bam nuhmei, kumna maintain sw bammei ni, hei ni, challenge daihmei khat ho mei de kaniw ta kumna maintain sw bammei ni. Ki ho san guay nang a, adaeng khou bam pang guay ho. Kumna bam chuyna bam ma, bam ya ta support swna, kaniw tuang kumna, kachai kahak ta kumna bamlou bam de. Okay. Hei tuang challenge kha sat ki ta, aniu tuang cafe, baihmei cafe khou rui stand out swm ki ni zingbangc lan sangmei tei ni khung hei twna ni ning e ni. Hei khou ta, positive, negative ni na hei na ta, staff sa da tiki tumei nunc khang ho, aniu societal khou ho, kumna negative azuh ni, kasak ni, kumna azuh ni nai bam nuh na. Mit ki, taw gayna kumna run sw bam zaeng rui ni, hei tuang misunderstanding guay ni kumna clear sw khung hei twna ning e. Gaanvmei pang taanc bam ta thiduam ka tuna pang bam sang e tw ta ho, twmei khat kasak khou nai na ni. Mpeyna khat thungku e kumna, gay gaymei thing ni kumna phungc palouna bammei khang ta. Khat thalou da nimei rui na, aniu tuang customers pang khou rui na ni kumna feedback gaymei, simei ta ni kalang kha hekmei ki gaymei sa zau khou ni, nang tuang ni kumlou ta gay pung e, kumlou ta gay pung e twmei tuang feedback kaniw khou rui kum bo, nang swna ho, kaniw tuang feedback ta ni kumna lana, kumna taanc ra tuang ni kum ga ta tabui thiak khou feedback guay ni la nuh mang zaeng rui ni, thiak khou filter sw bo twmei nang tina share sa. Kaniw kumna mansei pang rui suggest swmei ganv ta, aniu khang point cho hakmei ni, sam kiu aniu tuang guang tangclou bammei ta ni kumna saloumei ganv nai de. Mei ganv ta, instant aniu kumna sinsw dammei ganv ni nai de. Rang khat, kumna tabuk, mei tu hei ta wat bammei ta bukum tina na aniu zau sin gut dana ni, kading ding ni aniu kumna feedback pang ta kumna accept swna kumna tuang gut bam de. Kumlouna rang khat, feedback pang ho rang khat, tei nang sam tuang kaguayna ni kumna saloumei guay ta aniu kumna tuang gay e ta ni nu nuh mak tuang. Kumna sei kum chana na aniu kumna o na kumna salou bam sina aniu kaganvlouna kakhatna na kumna tuang gut dammei sek nai tuang. Okay. Kumna, taw cafe a, zingbangc tuang best ta kumna sa da khat ta za khou ni typical swmei na aniu tuang context le zana, nianmei kei ta thu aniu tuang alaumeimei nunc tu khou tu zangmei ni the kumna kariu karana guang bam hina ni. Mi khou, any misunderstanding ram tha crisis kummei pari tha, best way hei ni ta handle swm da khou tina khatni share lou pw ni. Sam kiu, aniu sam kiu kadada ho aniu, tilayna kha, lat sw ranv mei na saloumei ganv ni nai he ni sam kiu, gintomei rui na gay de ki, kaganv asei khou sam kiu tei, festival season kummei kai ti ho sam kiu, gintom makmei ni, gintomei ding khou ta kum guang kazauhmei ganv ni nai twmei ganv khou ta. Kummei ganv khou ta aniu lat sw ranv mei na saloumei ni nai he, kumna tha nangniw hei, tei layna kha tabui tuang environment khou ta kaniw rui na rang khat mei ta kaniw ta tapatlou da hang ni ni. Ma direct kumna samei ganv ni nai lou ni hei tu. Okay. Kum ta ni kage nai na khang hei kumlana hei ta ni kukmei ni part khang e ning e kalam ho. mature sw hakmei pang dungc bammei tuang environment ta ni disturb sw bammei he. Kummei ki ho kaniw mature sw pang ning tuang valuable customer, kapang bam pang ning tuang valuable customer twmei ganv khou ta ni. Kukmei azuh ho riuna bam khang he twna ta ni ninglou he, kum sini gayna run sw bammei khang ta ni thunc ku he. Personal swmei na ni question khat thala nim ra hei tuang, hairdresser ho profession ta sw tai mak si hairstyle ho. Hei tuang inspiration ta rui ni khang e na ning e ni. Hei tuang hairstyle ni mguayna curious sw e, kumna aram khou ni phung ni phung gay ram mam za ra. Hei a kazanc bui cho kumna, bui thiak khou maintain sw bam tuang cho twmei ta curious swmei ta tina share lou bo. Oh, hei dreadlock masai gaymei ra dreadlock twna ni. Ki hei one time kasiamhlou kan e tu ho, aniu rui refresh na kasiam na bam ne tu, kasiam na bam nuh e ki ai phung tei rey khou ta sam, sam kiu, mi sam piang kai tangmei sam dau na twna. Ki tei ho, mi sian hian na bam hei si. Hei a ai 2020 khou ta phung the na tei ho, 26 tingkum sruk dau ho phung bam ni sa. Ki dui kaniw laumei ganv khou ta ni, hei a than gay e dui laumei ta ho, kumna rubber kaniw ta la parap twna lau rap te ha, kalu lu ta ho la kan dam khe ta. Hei kalu naimei ta ho ma lau bin lou ra de he. Hei ta sw phui dam ni, dryer tu ra nai e ta sw phui da guay ran he. Ki hei tu ra mei gay tu tim seng ra twna. Mi pi lau mo ho timing cho mo ta tingriu nung ni ho lau dam khe. Hei tan na lai guangmei ganv ta zau ra he. Kiu how ni, sa sa la. Dui lau gay tu ho, nrin ni nrin mak cho ni than ra tu ne, hia. Dui lau tu ho, nrin ha kai da MP. Kum twna, laumei swna ho, lau si de. Phungmei ho, phung guay hak de, phung lau gay la. Hei a, hei pang ning tu natural hair da. Oh, natural sin de, artificial khat si kazau mak e. Dui khou twna na tep fe mak lung khou ni, karong na seng kaimei de. Haploumei tuang khat simei. Bui, bui, bui chia sa. Gian ta mak e kum si. Tau hei aniu thau pa da tiam tiam ning la, kum si kasa kum kasiamhlou kan ni ta guayna kum ta kan ni. Guayna, oh, siamhlou raymei pu khou ta run ni ni. Kumna kaluai kazau ta kan ni na. Not sw palou na kadang kadang sw na. Not sw palou kan bang na hia ni. Oh, okay, okay. Kummei ta ho, kum niu tiap ganv masan phung bam nuh hina ni. Tiap ganv masan kum phung bam nuh de. Ki khatna swlou mak tw ra kumna phung seng ti ha, aniu refresh sw ta ti bam ta kabang ta dui hi hi pat pan de. Kumna dangan ni pat bam, khatna ni hei nguan ta tu bam nuh de, kum kiu ni phung ta kai kan ti ha. Hei ta aniu rui na sw kek khou twna kumna khat tu bam khang kage. Sa kum kumna business owner am tha cafe run swmei tan tin hak de ki hei maintain swmei. Hei maintain swmei. Ni tuna pang si kum sam sang ma e tu tha. Diloumei kaniw khang si kumna gai tap di na ni. Hei phung chuina phung. Kumna lam sai pa ni recognize sw gay e ni hei cafe owner ta hei sam ta tum ta ni. Hei lam ni, thidu, mei business related swm ki ta kim guayna curious swna bam ta ni, kumna than lam tuang hei, mpeyna khat thun ku hei. Mi tha, quick swmei na ni, daw, twmei na daw la, de question kasa kumna than lam de. Kumna tha, cafe owner khat swna, taw nang kum bammei khou wa, nang tuang typical day, tingmei gaymei ho, kum bo, bi thi swna kai ra ha, cafe owner khat swna bam. Cafe owner khat sw kanei tu, leu khou de zingbangc ho ni, akhang free time ma tei kummei ganv, sam kiu noon timing ni ma free sw ta kham dat, kumna hei, ki leu thuan cheng, luan pan makmei ganv ta ramh guayna, zeu sin ni de, swn than nimei, kage naimei guay, tingmik tuan zing da nimei tuang khang ta, aniu cham dualou mak ge than nuh mak tuang. Kum twna, leu thuan kaniw ganv, hom busy swmei ganv he. Oh, okay. What keeps you motivated on tough days ni? Ai, ramh khat rap de da, aniu patient naina kumna ramh khat rap ni, hei ta self control khou nai rap ni de da. Oh, okay. Ni tha coffee or tea? Ai, personally ho, coffee. Okay. Favorite customer memories? Customer memories. Oh, hei tuang bang khou ni, hei ta ai sa sei mai puni thom, hei ki, kum sa la. Kaniw rui na, ai luan parey khou ta de, hei first, sam kiu kumna, hei ramh khat tei rey tuang khou ta. Ai koi pou ta ni thuy de, kaniw ta ni thuy de, ki kaniw zanc khou sa la khe ki. Kaniw rui na, sam kiu thun ku hei na sa lamei la de ta. Ki kaniw tuang gang a, nui nui ni mo he. Kaniw tuang gang guay a, break up sw ngam hei tui na. Kum rap tuang ganv khou last cup cafe parap ta tim ho. Everyday kaniw guay pana cho zang a, sam kiu kaniw pam pang le sharing swna ni. Ri ro lau na, kumna ta dat rei na. Kaniw hei a, akhou ni kumna, so dat, so dat na, so liang kanei kathumh tang ni, hei sa. Hei tei ra di, hei ta pan sw. Oh, okay. Mei tho, chuma, cafe khou pana zangmei na rongmei kaniw tuang healing bam khan. Mei na kaniw sa lau ta. Ga ha ke mei tha, hei tuang cafe a expansion sw khang ning bam tu. Oh, guangmei ganv khou ho ni, ro ra kadaw sa lou e tu ho. Doi pa khang ning kakhat na bam e. Location ho. Pai tan sita gay ne ning ni khou e kum sw. Location sw e tu ho, ai ho som kiu commercial sw rammei bam khou kaheu hak ram ge. Ma, outskirt moi bam, ma zel bam moi de. Na kam sw moi na ni ke pai sw hamai ram. Gay. Nta, bui items tang niw khou order sw kai ding bo. Niw tuang menu khou ra. Aniu tuang menu tei, sotang kamei ta kumoi na, khat de season wings khou ta, season khou ta kai de ra pang de, so, mui na. Kumei tha, nang tuang personal favorite na hang niw tuang menu khou ra. Ai, kumoi na kaheu ngam di ta. Rang khat, ai hotel swna ho rang khat, fried rice na ni, kumna, ai kapaeng kummei ta na, khan hei tum tuang nai ta fried rice rana ai kumna chu swna ta ra. Okay. If not cafe owner ram ka the nang taw tabui sw bam hung zi bo? Ai, cafe hei run sw mak ke tu ho, samtiamei sw tu bam pung de, hairdresser sw bam pung de. Okay, okay. Cafe run swna bammei ni, profit rui ni, passion rui cho hei, what keeps you going ni, profit ni passion? Passion rui ni de tei ho, tei ho ni. What make you to take risk here in Tamenglong? Hei tu ho, ai swna ho, aram khou rui na Tamenglong rui puan theu, puan na lungc theumei tim ho, kapaeng heng bam diu tuang ta. Mei tu hui a bam ma, kumna, noimei mei, kumna tuan na bam nimei zaeng na ni. So when did the crazy idea start making sense? Hairdresser khou rui cafe run sw ni hei na kum pan ta, kum chula ra tum khou nui nim tu ni na ning la, kum mei ke sw chang de tum tuang kan ta ni. Som kiu boimei, kathiak boimei twmei, ai, Tamenglong khou swlou zeu ni tuang si. Som kiu Tamenglong khou mek na bammei ram thiak khat khou ai swlou zeu ni na. Sw khou rui na hei a, katuang timing ani ai tuan kaluailouna tuan twna, kumna kathiak khou kumna boina sw pat rap tu hei. Oh, okay. Kumei tha, cafe khat si ma um khou rui run sw rap tu ni investment paina kha guayna ni kum zana. Cafe start swmei ta, starting the cafe or running the cafe bui ta kung bang kha? Starting ta rui na kung hei, running swmei kiu ho, kumna ni flow khou kai ta kaning sa. Tha gaymei swnam sai bang coffee zang ni chang nga guang ni, kum tha Last Cup Cafe tuang vibes khang guang gay bo. Akhang swna katuang vibes ni guang gay khang e ning e. Lon nam ni tham khai ki. Chum si de. Kumei tha, nang ta hei journey 3 years tau kumna tat guangmei khou e ni. Hei ya ho, taanv dat lakmei ni tum ho nang mistakes khat kum ta lam khou tarna repeat sw dat lak nimei kummei ni sum share lak po. Close sw pa kamei tuang kumna ni, som kiu katuang ambience guay mak theu khou ni, rang khat khou ni, aniu som kiu mansei team ho kata ta rang khat na, lum pum guayna saloumei ta ni, kummei tei ho, swdap mak khang, karam bam tuang hei som kiu mansei guay ta lau, rang khat loumei guay bam guayna bam bam khang ta ni, hei tuang khang ta ho kumna kakhan bam tuang hei. Okay, ai thaymei lungc khou swna ho, cham mak lang na khwan e nang sa ra loumei nai khwan e ta ni. Very humble sw hakmei ni mansei de, kumna mguay ta ni greet sw chuina kumna treat sw sina kadak dak kum pa bammei ganv ta ni kumna rough swmeimei nai bam si ni kum kachu che hak bam ni ta ni kumna witness ni swlou de tum ta ni kum sa ni. Mei tha, tau aniu personal swmei na aniu youth rana bam zana ni, tau aniu tuang future wife khang bui tuang criteria kummei ta la ni bo. Ideal swmei ni nang khang swna. Tuang kisa ki rang khat di ta, kumna tuan nai ki twmei thei ta ni ai ze, kaheu, nguay na kaheu bam puni de ki, kummei ta ni kumna phu hak ram ki ta, ki ho, meic le sw nuh nuhmei ni, mi ta simrui sw nuhmei ta kaheu de. Meic bon khou bang, sw nuhmei ta. Okay, submissive swmeimei ni. Kum ta, physical khou swna tum kiu, lun liak khou na ni, san rui khou na ni kum ta ni sa la. Tum sa lun kiu ni kage khou nai ni cho som kiu. Ki lun guay ki na ni, nungc kui nuh mak ni. Kung si na ni. Si ni si lak mak. Ki kum ra be ta nuh di ta. Ki aniu, lun khou na ni zeu da nuh makmei ganv ni nai da ning so. Business, busy swna run sw lang kan na kaganv ni rai pa kung si mak. Hei ta ni kalang kha hei peyna kha thangc khou hei kumna share sw chuina swlou mak khang ta ni. Kumna Last Cup Cafe tuang face of Last Cup Cafe sw nimei tumei nunc kaguay ni nai khwan e ta submissive swmei ta kumna zaucna bam he twmei ta ni kumna salam tuang he. Last message na nang tuang customers pang khang ni bam nuh e, tuang viewers pang khang ni bam nuh e ni nang tuang message kumna tiilou pw nang rui salou ni nimei ni. Atuang message swna ho, cafe swna run sw bam ho, muk guayna guangna tulou bammei pang ta kaluaina guangna tulou tu ho. Ni ta welcome swna, anytime khou ni ta welcome swna bam puni he. Thunc ku he. Mpeyna khat thunc ku he ni daw chuina dawlou the. Kumna business khat tuang run swna bammei hei mpeyna tin sina bam tuang e, kamit kimi tuang kaganv ni rey palouna ni. Not just vibes khang ramh katheng tuang coffee khang guangmei na ramhmei na hei story behind the Last Cup Cafe kumna reveal sw chuina swlou khang ta ni ni mpeyna khat ni thunc ku the. Kumna aniu tuang viewers kaguay rui na ni zauc chuina zaucloumei khang ta thunc ku the, sai tuang interaction tu mi khou rui ngalou tuang the, thunc ku the. You are watching Voices Unveiled with Kuikhan. Thank you.